Jadi kali ini tuh aku mau buka mystery box BTS, belinya di Tokopedia ya. Mari kita buka. Oh my god, so excited. Oh my god, isinya ada apa aja itu? Ada sisir. Sisir BTS ya? Iya, itu BT21. Oh, terus ada apa aja? Jadi ada RM. Ini ada tulisannya. Terus apa lagi? Banyak nggak isinya? Banyak. Ada BT21. Ini sini. Terus apa lagi? Isinya itu ada apa lagi ya? Pokoknya banyak deh. Isinya itu kayak stiker-stikernya BTS itu. Ini ngomong-ngomong baju yang aku pakai juga bagus loh. Oh my god, ini mantap banget. Stiker lainnya kayak ini pas syuting. Ada Jimmy. Apa itu, Sah? Nggak tahu deh. Wow, banyak juga isinya ya. Ya. Terus enggak? Tampilan kulkas deh ini kayaknya. Oh my god, ada ini. Itu stiker album tapi ada di stikernya di atas. Ini album Cimi. Ini kayaknya bros, tapi kok iya? Ada Tata. Ada Tata. Ada gantung. Ini gelang. Tapi itu Suki. Ini ada Jung. Ini apa sih? Kira lah ya, nggak tahu. Masih banyak nggak isinya? Ini masih banyak banget, ini ada tulisannya ya. Terus ini juga ada stikernya lagi. Itu ada tulisan lagi. Kayaknya ini BTS nya, tapi mukanya nggak sesuai. Oh my god. Apa itu, Syah? Kayak Oh, buat itu, buat tempat itu. ada satu lagi. Suga sama RM. Udah dulu ya guys. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe.